ketika tak ada lagi kata kita. Awan hitam menutupi matahari yang akan mengucapkan selamat tinggal. Udara dingin mulai terasa. Tak lama kemudian terdengar suara rintikan hujan yang datang beramai-ramai. Aku melihat ke arah jalan raya saat sepasang muda-mudi menandak belok ke depan tokoku. Aku melihat si wanita turun dari motor dan si laki-laki secepat kilat melihat ke arahnya. Aku tahu betul raut wajah apa itu. Ya, raut wajah penuh kekhawatiran. "Gak basah kan sayang?" tanya si laki-laki dengan nada bersalah. "Gak apa-apa kok, cuma basah dikit." Mereka seperti tak menyadari kehadiranku. Padahal aku tepat 2 meter di depan mereka. Ya, masa-masa di mana dunia hanya milik berdua, yang kini sudah tak bisa kita rasakan bersama. Karena kata kita sudah tak ada. Kita yang bahkan sebulan yang lalu masih sering chattingan, ketawa bareng di sepanjang jalan pulang. Kita yang sering ngomongin hidup, saling ngeluh tanpa beratnya hari ini, yang setiap menit pasti saling berkabar, bahkan ke hal-hal yang gak penting sekalipun. Kita, ya kita. Tapi sekarang aku gak tahu sama sekali apapun tentang kamu. Tiba-tiba dalam sekejap kita berubah 180 derajat. Kita yang awalnya asing jadi orang yang paling dekat karena suatu hubungan yang bernama pacaran. Dan sekarang jadi asing lagi karena kata putus. Kita yang awalnya paling dekat lebih dari siapapun, dan sekarang menjadi orang yang paling asing lebih dari siapapun. Ironis. Aku melihat tanganku yang sebelumnya kugunakan untuk mengusap mata yang gatal. Ada bulu mata di sana. Ketika aku berpikir, apakah benar ini bertanda ada yang merindukanku? Apakah itu kamu? Karena kalau tidak, rasanya tak adil jika aku saja yang merasakan rindu. Tapi jika bertanda itu nyata, aku yakin kamu sudah tak punya bulu mata sekarang. Banyak temanku yang bilang aku harus melupakan kamu. Mereka bilang aku bodoh. Mereka menyuruhku untuk sadar diri karena aku sudah dibuang. Kamu yang mengejarku, kamu yang mengajakku untuk menjadi kita. Tapi kamu juga yang memecahkan kata kita menjadi aku dan kamu. Dengan alasanku terlalu baik buat kamu. Misalkan itu barang. Orang bodoh macam apa yang membuang barang yang terlalu baik untuk kita? Suara petir membangunkan lamunanku. Seketika mataku bertemu dengan si wanita tadi yang masih berteduh di depan tokoku. Wanita itu tersenyum dan meminta izin meneduh sampai hujan reda bersama pacarnya. Aku terlalu larut dalam lamunanku sampai aku tak tahu sejak kapan mereka duduk di kursi samping toko. Ya, aku masih seperti ini, masih sesekali mengingatmu. Saat duduk dan berdiri, saat aku makan atau mau tidur, saat aku buka Instagram atau Facebook, aku masih sering teringat padamu.
Teman-temanku bilang ini hal yang wajar pasca putus. Aku melewati hari demi hari seperti ini sampai terkumpul dan genap menjadi sebulan. Apakah hal ini akan berubah setelah setahun atau sewindu atau lebih? Apakah benar waktu adalah obat paling mujarab untuk melupakan? Aku menutup pintu toko. Hujan belum reda. Aku teringat saat kamu menjemputku di momen yang sama seperti ini. Kamu gak bawa jas hujan. Jas hujanku robek. Ini aku bawakan jas hujan. Jaket, katamu sambil menyodorkan sweater hijau. Dalam hati aku bilang, kenapa tidak membawa jaket yang berbahan parasit saja? Kenapa malah bawain sweater? Aku memakainya mau tak mau, yang tentu saja kebesaran. Walau begitu, jujur dalam hati, aku merasa gembira. Karena ini kali pertama aku memakai baju seorang laki-laki. Kerudungnya dimasukin aja sayang, sama ini. Kamu mengangkat tudung sweater ke atas kepalaku, lalu menarik tali tudung itu. Aku hanya bisa terdiam tersipu. Agak deras sayang, nunggu dulu agak reda apa gimana? Oh, kataku salah tingkah. Langsung aja gak apa-apa, sekalian nyicil mandi. Hahaha. Lanjutku. Oh iya, kamu belum mandi ya? Nanti aku dimarahin enggak yang ngajak kamu hujan-hujanan, katamu saat sudah di tengah jalan. Ternyata deras juga ya. Kamu basah enggak? Tanyamu dengan tangan kanan memegang starter motor, lalu tangan kiri mencoba mengecek pahaku di belakang. Gak basah yang, ketutupan aku. Tawamu di akhir kata. Aku tersenyum mengingat kenangan itu. Perhatian sederhana yang membuatku istimewa. Tak terasa hujan mulai reda, yang biasa orang-orang sebut gerimis. Memang semenyenangkan itu, mengingat kenangan kita sampai aku tak sadar waktu. Aku bergegas menyalakan motor. Aku mencoba menyeberang di antara banyaknya lampu kendaraan yang mengenaiku. Tanpa sadar, aku bertemu dengan matamu. Kamu berada di seberang jalan dengan motor yang sama dan sweater hijau yang sama yang dulu kupakai. Hanya saja arah kita sudah berbeda. Kamu akan ke arah utara, sedangkan aku ke selatan. Bahkan kamu langsung melaju saat ada kesempatan untuk menyeberang. Sedangkan aku hanya diam seperti orang bodoh yang kehujanan, melihatmu pergi. Iya bodoh, karena sudah tak ada kendaraan, tapi aku tak bergegas menyeberang. Masih mematung, menengok ke belakang dan melihat sisa-sisa lampu motormu. Ya, persis seperti akhir hubungan kita. Kamu sudah melaju pergi, sedangkan aku masih di sini bersama kenangan kita. Yang paling membuatku masih berhenti di pinggir jalan saat ini, walau jalan sudah sepi, adalah aku sadar kamu sudah tidak peduli. Dan aku semakin sadar bahwa kenyataannya kita sudah tak bisa menjadi kita. Memang lebih bijak untuk menyimpan kenangan indah kita, karena jika dipaksa diteruskan, aku takut kenangan indah itu semakin ternoda dengan kenangan-kenangan buruk, seperti noda hitam di atas putih. Aku takut kenangan indah itu akan tak terlihat karena tertutup noda hitam. Hal yang paling bijak adalah
aku harus merelakan kamu dan semua tentang kita. Tamat.